year with God. So, sumaruno, start the new year with godly friends. Kung naman, takabay mo, start the new year with godly friends. Godly friends. There are bad friends. There are evil friends. At dala kita ihan nga napintas nga gagayem. Nya, you cannot choose your family. Amo nga mapili ti pamilyam, ure ka sanot ti kapangit na. Pamilyam latarida. But you can choose your friends. You can choose your friends. Ya, ure ka sanot kapangit ti ugalinan ni asawam. Asawam lata. Amen? Yan yung samot nga kayat. Ang kong asawa dita, pangit ti ugali na. Asawam latarida. Kabsat mo lata. Ure dala kiti kakabsa mo nga basagulero. Win naman nang imon, tadagas siya nga kabsat na dumati, kaya nag-isulang ti mapanpansin, ha? Tadagas siya nga kabsat, but kabsat mo lang talita. Ya, kabsat mo lang ta, familyam lang talita. But, thank God, we can choose our friends. Mabalintay nga pilyan, ti kadwa tayo. Hallelujah. Godly friends. Dagitay na Diyosan, hantay nga makigayem. Makiamamu tayo laeng kalagiti tattao. Mabalin nga amamom di jay kriminal. Amamom di jay nga mamu nga gayem. Mabalin mo nga isiman. Nga mangka nga makikadwa. Di kriminal, hanggang nga makitipon. Kakunadang arod, tell me your friends and I will tell you who you are. Kunadang arod niya, ibagam tigagayem mo kat ibagak no sino ka. Puno di jay, mabalin nga no ti gagayim mo ket dagiti basagulero no siyam ti barkada mga basagulero sikat ti sumarsaruno may kasangapulo ka. Ta isuda ti kakadwa man suda kan kanayon. Siyempre ma-influensyahan ka diay. Okay? So choose your friends. Godly friends. Okay, niya kuna na ijay Salmo chapter 1 verse 1, 5 and 6. Nagasat ti tao asaan na magnay ti patigmaan dagiti nadangkes. Kuna na. Nagasat. Dagiti tao nga saan nga magna ti patigmaan dagiti nadangkes. Ken saan nga agtalinaed. Iti dalan dagiti managbasol hanggang agtalinaed hanggang nga makikadwa. Hanggang nga makitipon kalagitay managbasol. Nya dagiti managbasol aya adong basbasol, panagtakaw, kenda dumapay, panagbisyo, kenda dumapay, dagitay gang, di ba? Drugs. So, hanggang nga makitipon kaligay managbasol. Ken saan ngagtugaw, ititugaw, dagiti managsabsabrak. Dagitay paspasaw, sarsaritain da, awan ti serbina. Iyaw awan na kalaeng. Masayang lang di oras mo. Ket iti kasta dagiti nadangkes saan danto nga agtakder. Iti pannakaukom. Uray dagiti managbasol. Iti gimong dagiti nalinteg. Tani Hiuba ammuna ti dalan dagiti nalinteg. Ngem ti dalan dagiti nadangkes mapukaw to. Sigurado rin no nadangkes ka mapukaw ka. Ang napintas si pagtungpalam. Lagi di classmate ko iti. Ang kung mga gagayim ida, classmate ko iti. Duma ka nakwada, natawaw da gaputi drugs. Nataydan, di da duma gaputa dalagi da nakaalitan da. Sige, pinatayan, pinaltugan. Mo ito Pangasinan kaya dalagi da naduma-dumat ta nga krimen. Okay? Awandan. So, pilyan tayo. Hangko ako na nga hantay nga makigayam. When no, hindi ko na tayon. Maki-am-am mo tayo laeng. When no, kung na tayo nga just for the sake nga tattao nga kadwa tayo. Kam-amon tayo, isiman tayo da. Uray sino da. Uray managbasol. Uray drug addict. Isiman lang ta. Ngamang ka nga makigayam kadakwada. Hanggang nga makikadwa, kadakwada. So, kung na nagasat, kaya no, so, no nagasat,
bindisyonan na kaniya po Diyos, malaydayaw ti Apo. Paraburan na ka. Aggagasat ka. Hindi ka nasawain. No hangkang nga magikadwa. Kalagi tinadangkais. Managbasol. So, choose your friends. Choose godly friends. Okay? Nya ba? Ti ko na nito eh. Nya ko na agiwaras dagiti managdakdakas ti parbo asao. Kuna na. Parnuayan da ti riribok. Ket dadailen da ti panagagayam. So nga ka nga makigay-gayam kalagi tayo paspasaw lang. Duma ka lagi tayo agbabarkada nga kasyay. Isudag dumala taga apa. Tagpipinar budahan. Ha? So kuna na, parnuayan dati riribok ket dadailen dati panagagayem. So kuna dumala lagi tayo malagbabarkada. No aginom dahil sudang malatag pipinatay. Malagip ko rin may isang kalugar akili. Nagguguluda, kaput inom. Nag-iinat. Dito may isa, barkada da amin doon. Aganawa mo dito may isa. Iso ti naduyok ti bakrang na. So nga, ano to duma? Madadael, malaang, di pa nagagayam. Gapu ka lagi ti parparbo, nga sarsarita. Okay. Tinagsurat ni Solomon. Ari nga Solomon. Proverbio, chapter 16, verse 28. Ni Solomon ari, masirib. Iso ti kasiriban nga ari. Iti panagbiag tayo di tirabaw ti daga. Ti pakaistoryaan ti lubong. Ni ari nga Solomon, ta dinawat na ti sirib. Kiniya po Diyos. Ti tao aman nakigayem, launay pakadadailan na mutlaeng. Ngem at dagayem, anadekdeket, ngem kabsat. Proverbio 18:24. Sino diyan natikdeket nga gayem? Ni Apo Isus. Hallelujah. So ti kasayaatan nga gayem. No duma nagiti nga gayem tayo talikutan da ka. Gayem da ka lang no da kwartam. Nawan ti kwartamon da gayemen. Tawan ti maited mon. Kasi ti lubong. Ngem at natikdeket ngem gayem. Gayem ni Apo Isus. Amen. Nagiti kakabsat tayo. Datayo nga kakabsat ti Apo. Datayo tinadeket nga gagayem. Hallelujah. Ta kadwa tayo ti Diyos. Praise God. Ti tao aman nakigayem. Why we should choose godly friends? Apay nga pilyen tayo, dagiti gagayem tayo. Winuna Diyosan nga gagayem. Why we should choose godly friends? Apay nga pilyen tayo? Because godly friends are sincere. Tigaye, masapul nga sincere. Haan nga daytay mang dadael. Napudno, napuswan, ti pan nakigayim na. Adaya managbasol nga na sincere. Awan, nuragragsak lang. Di lang ti panagagayim no daduma. Ngem, dagiti na Diyosan nga gagayim, napuswan ti pan nakigayim da. Nya ko na naijay Proverbio 27:9 ko na tilana ken bangbanglo paragsaken da ti puso. Kastamot ti kinasamit tinapuswan a balakad ti gayem ti maysa a tao. So nga dagiti nadyusan nga gagayem napuswan ti panakigayem da balbalakad Adaya mo ti managbasol nga na siya ti balakad na. Panay ang dakos mo ti balakad na. Yan, no, the problema, minom ka kindi gayem. Yan. Hindi agtakaw. Kasi ti balakad da, no managbasol, ha? Ngayon, no godly friends, napuswan ti balakad na. Kaya nasawan na Diyosan. Hindi ti balbalakad na. Yan, nasayaat. Amin nga balakad na. Masayaat. Awan ti dakes ta na Diyosan nga rod. Kristiyano. Okay? So, godly friends are righteous. Apay nga pilyen tayo, dagiti gagayem tayo, nga na Diyosan. Gaputa dagitoy, ket nalintig da. Kaya mo nga ron ti sumurot kalagiti nakilaw. Kalagiti nasuhitik, kalagiti agtatakaw, kalagiti manibrong, nyabay.
Kalagitay awan din na siya at nga ipaayda. Kuna na ijay Santiago 2:23. Ket natungpal ti surat ako na ni Abraham pinati na ti Dios ket naibilang kinkwana a kinalinteg ket napanaganan gayem ti Dios. Sino ti gagayem ti Dios? Dagiti nalinteg kas ni Abraham. You want to be friends with God? Do righteousness. Believe God. Patsin tayo ni Apo Diyos. Agaramid tayo, ti may paay ni Apo Diyos, nasayaat. Tapnon ti gayem tayo, ti Diyos. So nga dagitay gagayem nga na Diyosan, nalintag da, malaydayaw ti Apo. Kaskin ni Abraham. Ni Abraham, maysa, iso ti amate ti pamati. Iso ti amate Israel. Nga isuda dagiti nangirugi tinasayaat nga impatawid da kalagiti anak da iti Israel. So nga rimang iti Israel. Gaputa da Diyos kadakwada na bindisyonan da na paraburan ti daga nga Israel. Gapo kini Abraham nga ama ti pamati ken amatay maten. Mataydayaw ti Apo. Hallelujah. So why we choose godly friends? Because godly friends are righteous. Nya kuna na ijay Santiago 4:4. Makikam kamalala a babae. Di kay amo aya at ti panakipagayam iti lubong iso ti panakibusor iti Dios. So nga no makipagayam ka iti lubong kabusor na ka ti Dios. Nya tararamidan ti lubong ragragsak laeng awan ti naimbag. Nya awan ti nasiyaat. Dagiti laeng mamati kini Apo Diyos, tinasyaat. Aminin nga mapaspasamak dayto nga lubong dakes. Gaputa, dayta ti kaadwana. Uray pa'y tinasantuan nga surat, saritain na, nga ado dagiti managbasol. Dagiti saan nga mamati ti Diyos. Dagiti kabusor ti Diyos. Ado, kitain nyo lang ti Israel nagbasit. Ti aglawlaw nga nasyon na, ti Arab countries. Handa nga amo ti Diyos, sa bali ti Diyos da. Ngem ay aywanan niya po Diyos ti Israel. Gaputa, uray basi. Ngem, at dabileg, maraydayaw ti Apo. Dito lubong, uray basi tayo. Nga mamati kini Apo Diyos. Takas na nga talaga. Adado ti adadjay pagraragsakan oray lalo ti Domingo jay beach. Dadaga lagi tay shopping mall. Paspasyal lang handa nga pagan ano ti kaslita kunada awan ti maalam dita nya nga ti maalam ta. Ngem ammo tayo. Nga ti panakiaddatay kini Apo Dios isuday ti kang runaan malaydayaw ti Apo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Ngayon natin ni Apo Diyos. Bendisyonan na tayo. Okay. So dagitoy, araramid dagiti nailubungan. So nga no agaramid iti nailubungan, ket may busor iti Diyos. Dahil nga rod agtarigagay ito agayem ti lubong, agbalin akabusor ti Diyos. Santiago 4:4. So nga no, dito lubong ti pagragsakam, agbalin ka nga kabusor ti Diyos. Kasta ti raramidin ti tao, parte dito eh. Kasla ko na kumalan di jay, naramid di jay. Christine Dasera. Gaputi barkada, social life. Sobrang ragragsak. Sobrang nailubungan nga raramid. Siguro pa, dapat lawak na nga drugs di jay. Drugs, alcohol, na duma-dumang arak. So, sobra sa kalasingan. Okay. So, kung na di kay umabulo iti lubong, kung na Romans chapter 12 verse 2, no diket, agbalbalyo kayo, gapo iti panakapabaro ti isipyo, tapno mapaneknekan nyo no anya tinasayaat, makayayo ken nananaya pagayatan, ti Diyos. Romans chapter 12 verse 2. So nga no, agdaydayaw tayo kini Apo Diyos, idaton tayo tibiyag tayo.
Haan tayo nga mabuloy. Kahit nasawan, haan mo nga nanyatal aramidan ti lubong, bayam latay da. Ya, dilawam, no, dung nagdagan na siya at. Ngayon no, anda kayat, hanggang umapal, kadakwada. Ang mga apalan, nagiday agtatakaw, kada durugista, kada lasinggo, kada nyaman pa eh. Haan kayo nga mabuloy ti lubong mo na. No, di ka tagbalbaliw kayo, gapo ti pan nakapabaro, ti isip yo. Balbaliwan tayo di isip tayo. Naiduma kuma di isip tayo, iti lubong. Ya, naiduma kuma. Ya, isong ano daduma, dagiti tagarwar, dagiti haan nga mamati kini Apo Diyos, no daduma, handa nga sumurot, handa nga mamati mo ti Diyos, ta, no daduma makita da tayo. Ya, makita da jibiyag tayo, oy, sumalagi ta. Uray kayo na makigimgimong ka, no? Padpadamat laang. Ya, siya matlay siya, magunatati ka. Ay kayo matlati serbina. Ngayon, no, agbalbaliw tayo. Naiduma tayo. Makita da ni Apo Diyos ti biyag tayo, kat agbalin tayo nga si bibiyag at testimonyo. Madaydayaw ti Apo. Datayo ti pagtuladan. Datayo ti leaders. Datayo ti Pangulo. Iso ako na natin na santuan nga surat. Nga inayaban natin ni Apo Diyos ngagserbi. Tapnon ti kastas ti silaw tayo. Una na. Ket agranyag ti lubong. Da kayo ti asin. Da kayo ti silaw. You are the salt of the world. You are the light of the world. Datay ti silaw. Maraydayaw ti Apo. Datay ti lubong nasipnit. Nasipnit datay ti lubong. Nga magyaman datay tadda. Dagiti kakabsat ti Victorious Assembly of God, ti poblasyon Galimuyon. Isuda ti silaw. Palakpakan tayo man ti Apo. We are the light of the world. Kaya't ni Apo Diyos, nga do ti mabalbaliwan ti biyag na. Gapo ka na kayo. Gapo ka na tayo. Hallelujah. Praise God. Yapay. So, godly friends are wise. Apay nga pilyan tayo dagiti na Diyosan nga gayem. Gapo ta. Dagiti gagayem, nalintig da, wise da, nyapay sa, ken righteous, wise. Are you wise? We are wise because God is with us. Iso din ang tatisirib ka na tayo. We are wise. Una na dyan Proverbio 3:7. Saan ka kuma amasirib kadagiti matamot laeng, agbuteng ka ken Hiuba, ket pagtalawam ti dakes. Oh. Ti masirib, pagtalawan na ti dakes. Ngam na hanggang masirib, amom lang nga dakesen, kuna aramidong pelaeng. Kuna da nga ro, ti saan, kuna ni dedi Pastor Kapot, nga ti tao nga saan nga garamid ti dakes, masirib. Ngem nasirsirib pa iti tao nga di na aramiden ti ammo na abasol. Amom lang arot abasolan aramiden pelaeng. Ay haan nga ko diyan kinanengdeng diyan. So nasirsirib tayo. Gaputa ammo tayo may lasin tayo tinaimbag ken ti dakes. Padaydayaw ti Apo. So saan tayo ko mga masirib laeng di matatay laeng. Di panangkita tayo. Nasiyat day ta, narami din. Mabalin nga day dyan, di panangkita tayo. Okay lang ti drugs. Okay lang ti basit. Basit nga arak. Ito no kan, yung basit-basit, umado, ha? Papanan lang yung basit, no kan kanayon. Ay ko, umado. Kung na ito nga, hantay nga masirip ti matatay matlaan, kaya nang sawan, hantay lang nga jibukod tayo ang kapanpanutan. Agbuteng tayo, kinihiuba. Agbuteng tayo ti Diyos. Kahit pagtalawan tayo, ti dakas. Kaya nang sawan na pagtalawam, baybay amon. Pagtalawam, no, dakal ito, tumalaw ka. Ngam no, at data ti dakas mapanggamay jay, ay sigurado nga mauram ka jay, mairamang ka. Han? Okay? So pagtalawam, kahit nang sawan, baybay amon. Nya ko na jay, ti managumsi di na pagayatan, ti matubngar, din tumapan karagiti masirib.
Kita nyo, jay Proverbio 15:12. 15:12. Okay, ti managumsi, di na pagayatan, ti matubngar. Kaya sa uwan, anda nga kayat, ti mabagbagaan, nagitay haan nga nasirib. Din tumapan kalagiti masirib. Kaya sa uwan, haan to nga mapan kalagiti nalintag, ti panpanunot na. Ti papanan na, lagiti pada na. Haan? Kasi dyan no daduma. So kaya tayo ti umasinso, ti mapanan tayo, lagiti umasinso ti biyag na. Haan? No kaya ti agrigrigat agi, kada kita agrigrigat lata ti kakuyukuyog mo. Uwin no kadwam. Ano kaya mo tagbalbalayo, panawam da kita dakes ti araramid na. No kaya mo ti kaslakanyada, sigurado ang agbalin ka ang kaslakanyada. Okay? So, dagiti mamati kini Apo Diyos, dahil Diyosan nga gagayem mamasirib da. Siya sino man na masirip, imutektekan nanto, dagito, abanbanag. Ket, panpanunutin danto, ti kinamanagayat ni Hyuba. Kaya nasawan, nga no, dagiti mamati kini Apo Diyos, wino dagiti gagayem tayo, kaya managbuteng kini Apo Diyos, mamasirip da, amuda ti Biblia, amuda ti nasyaat, nga sursuro. Okay? Nyabi ko na ti masirip, tawidin nanto ti dayaw. Nagpintas niya. Ti masirip, tawidin nanto ti dayaw. Ngem, ti bain, isunto, ti magunguna, dagiti maag. Proverbio 3:35. So nga ado ti maadal tayo no, adda tayo kini Apo Diyos. Ti gagayem tayo kadagiti managbuteng kini Apo Diyos. Because they are wise. At the wisdom katakwada. Ya, ti masirip, tawidin nanto ti dayaw. Sigurado diya. No nasirip nga rod, siyempre, may daydayaw leta. No nasirip ka di eskwelaan, o may daydayaw ka. No napintas ti panagbiag mo, nasirip ka, nasiyaat ka nga tao, may daydayaw ka. Ngem, kuna na, dagiti maag, may babain dalaan. Okay, nyapay. Ti agornong, ti kalgaw, masirip, ngayon anak, ngem ti maturog, no panagani, inanak amang ibabain. Dagiti sadot mo dita. Nya ti agornong, ti kalgaw, masirip. Mano ti agornong to, nalpas ti di series tayo. Saving. Agornong. Talagiti Kristiyano, masirip da. Amo dati agornom, haan nga waldas. No da kwarta haan mo nga gastos. Ijay konforme. Sapol nga panunutem, iplanom no anyat pangusaram di kwartam. Tapnon di kasta, at least rumangrang ay ka. Manay-nayunan, jay asset mo. Manay-nayunan di kwartam nga ornong mo. Gaputa, agornong ka. Itikalgaw kahit nasawan, no chimpo ti rigat nya agornong tayo handay nga waldas. Makikuyog ka kalagiti masirip at tao ket masirip kanto. O nagpindas niya. Ngem ti makikuyog kalagiti maag pagsikuran nanto. Proverbio 13:20. So nga ti kakuyog ti kumalagiti masirip. Sino dagiti masirip? Dagiti na Diyosan agagayan. Ada sirib katakwada. Okay? So, makikuyog tayo katakwada. Hantay nga makikuyog kalagitay, maag, kalagitay, maag kayo na sa uwan, awan ti sirserbina. Ti balangat, dagiti masirib, iso, dagiti kinabaknang da. Ngem, ti kinamaag, dagiti maag, kinamaag laeng. Sigurado rita, nga dagiti ang mamukin ni Apo Diyos, awan ti serbina. Ngem, dagiti masirib, kurana, ti balangat da, ti kinabaknang da. Kuna nasirib da ngaron, gaputad da kadakwada, ti Diyos. Naman pa damat bumaknang kriminal, da bumaknang. Ngem, nga balangat da jay. Nga balangat. Kaya nasawan, nga dayaw, nga pakaydayawan.
Ya, imbag no maimas dati mga dagiti kriminal, alam mga makapan di shopping mall no da nang itip kanya da dyan, naaresto da. Okay? Uray pa'y timaag, no agulimag, may bilang ang masirip. No pagkauman na, dagiti bibig na, may bilang ang manakam. Dagiti mo, dagiti chismosa, no nalaing agsao. Ti babae, kunada, nalalaing ka nung agsao ng ti lalaki. Kuno dayay, Brother Ray? Naduma ka, dagiti babae, handa nga panunutin na naduma. Ti sasawan da, kadagiti asawa da. Nasapol nga na insiriban. Ti lalaki, hangag sasao ti lalaki, napunuan dita. Mga ti pagturturungam, no napunuan. So nga, alwadan tayo, babae, na kayo babae. Ti panagsarsarira. Masapol nga masirib. Ikaam tayo, ti bibig tayo, no ang importante. Ti managsalimutmet, ti linteg, anak, ang masirib. Ngem, ti makikuyog, kadagiti nabuklis, ibabain na ni amana. Nyali tayo nabuklis. Ya. Nyali tayo nabuklis. Iti mannangan. Naduma, dagiti buklis ngamin ke maysa, dagiti managpulutan. Maysa nila. Makikuyog ka dagiti nabuklis, ibabain na ni amana, dagiti man nakipunsyon. Adapay supot na. Nasiat lang no itada. Nasiat lang no itada ngam no sikat agi supot jaya ke maday. Nasiat no itada nga naisuputan ngam no sikat agi supot jaya ke maday. So masirib tayo. Dagiti masirib at tao agurnong da iti panakamongem tingiwat ti maag iso ti agdama apakadadailan. Sulata. So nga agurnong tayo ti panakaamo. Kaya nasawen, dagiti naimbag nga adal, agurnong tayo. Damalamad adal nyo tayo. Agurnong tayo. Kadagiti nasyaat nga adal. Dahita ti masirib. Addag sasao asidadarasudos akas kadagiti panagduyok iti kampilan ngem ti dila ti masirib iso ti salunat. So napadas amin natin ni Solomon. Nasirib ti panagsauna. Oray saggaysa. Basta nabagas di saom. Isudaya iti kasayatan. Ti masirib ataw agbuteng ket umadayo ti dakes. Ngem ti maag iparang na ti kinatangsit na ket agtaltalag. Okay. Ti masirib ataw agbuteng ken umadayo ti dakes. No ti dakes ke amom nga dakes adaywam. Masirib deda. Kinasirib. Ti arak managrabrabak. Ti naingel nga inumen managringringgor kunana. Ket si asino man amay lawaan kinkwana saan na masirib. Sao niya po Diyos dita, hanggang sao dita. Ti arak managrabraba. Ti naingel nga inumen, managringringgor. Ket si asino man nga may lawaan kinkwana saan ang masirib. Una niyari nga Solomon. May isa dita, nasirib kagayam no liklikam ti naingel nga inumen. Ti arak managrabrabak. Adaya nakita kayo ti nabartek nga na siya. Nuwang nga makariribok, manggulo, nyapay, managringringgor, natagari, siyempre, nakainom na naaliwawan. Amin nga, lalo mo pang katigit di baybay. Ay, nariwawa amin na yun.
Amin nga video okay jay. Ala, gigidanda. Okay, so kastati, kuna tinasantuan nga surat. Okay, kitain nyo nga rod, asi anad no kasano ti panagnayo. Saan akasla na kuneng no dikit, kasla masirip. Episo 5:15. Tilubong tayo ke dakes kuna na dita, basahan tayo dita. Tilubong tayo ke dumakes nga dumakes. Isong agbalin tayo kung mga masirip. Haantay nga makikadwa, karagiti banbanag di tilubong. Si asino ti masirip ken man nakaammo kada kayo. Ipakita na kuma gapo iti naimbag a panagbiag na. Dagiti aramid na iti kinaima ti sirip. Ya. So, no kunatay nga masirip tayo, ket ipakita tayo gapo ti naimbag nga panagbiag. Oh, no di pastor kaya kuna nga naimbag. Kristiyano hambang nga napintas ti aramiden na. We no di Kristiyano. Kuna tayo nga Kristiyano tayo, masirip tayo. Ngem, iti panagbiag tayo hambang nga makita. So kuna ni Apo Isos nga masapol nagbalbali tayo. Kuna na di John 3:3 nga no laksid nga ti tao mayanak ang mabaliwan di nanto makita ti pagarian ti Dios. So nga no tagbalbaliw pag hindi tayo nagbago talagang hindi natin makakamit ang karya ng Panginoong Diyos. Masapol nga nagbalbaliw tayo. Ipakita tayo, ipanagbiag tayo. Na binalbaliwan na tayo ni Apo Diyos. Praise God. Hallelujah. Daya ti maudi. Agyaman tayo ni Apo Diyos, kahit sapi ko tapilyan tayo, tigagayon tayo. Tiday ito nga tawan, start the new year with godly friends. Amen. Pilyan tayo, tigagayon tayo. No, di dati nga gayem mo, ay gayem mo lang nga mangka nga makisurot. Diyan aramidin na. Hangka nga maki-anamong, yararamitin na. Kaya no pilitin na ka, hantang agayaman, agam mo talangan. Kuna ma? Sorry, hantan nga gayem. Hindi na tayo magkaibigan mula ngayon. Ngayon, hangka nga kagura, kuna. Amo nga kagura. Pagbagaam. Tapno, barbareng no, kumuyog kini Apo Isos. Tumakder tayo amin. Kantaan tayo man dito, kaimbaga nagayem ni Jesus. Yaka mo no da saunan. Ako sama tayo. Panagluko litan. Nyati ko na nila. Kita man DJ settings na, sound. Jenny, play. Matisaw na. Akan tanda yun. Kaimbaga nagayam. Okay, kantaan tayo. Kaimbaga nagayam ni Jesus, no dumtengken katila dingi, ikaten nati danag tulong pigsahited na. O kaimbaga nagayam ni Jesus.
Ni Jesus ti kaibaga na gayem, agayemin masarap. Tulong mo numat nagka, araraw mo denggen na. O kaimbaga na gayem, ni Jesus. Hallelujah. Dumog tayo, nagkararag tayo. Hallelujah. Patsyon tayo nga niya po Diyos. Tumulong ka na tayo. Sa tigayim tayo. Kaya tidayo tingatawan 2021. Maya dayo tayo kalagiti dakes nga kagayem. Kaya datay kong tagli na naimbag. Kaya datayo ti sumurot. Mangurot. Haan nga datayo ti sumurot. Kalagiti dakes nga kagayem. Nadikat datay kong matisurutin da. Hallelujah. Thank you, Lord. I pray, God, that you will bless us, Lord. Bendisyonan, dagiti kakabsat, Apo. Tulungan mida. Apo, sikaw Diyos ti gayem mi. Apo, sika ti mang bendisyon, mang parabor. Kadagiti suamin nga mamatikin ka. Tulungan, dagiti kakabsat. Bendisyonan, dagiti familyada. Iyadayom, dagiti anak da, kadagiti da sa barkada. Apo, bendisyonan, dagiti trabaho da. Bendisyonam dagiti sa nikwada, saan kuma nga madadahil dagiti kwartada sa nikwada, agapulaan ka dagiti aramid dagiti nga lubong, nga maapo maurnong dagita nga sa nikwa, kahit maramat da, kapag sayaatan ti familia, kahit iti panagserbikin ka. Thank you, Lord. I pray, Apo dagiti nga masakit, agasamida, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Apo dagiti adaan tinadagsen nga parikot. Apo dawatek apo nga garamid ka ti milagro. Apo garamid ka Dios ti imam adda kadakwada. Tulungan mida tapno masulbar dagiti nga problema. Apo mamati kami Apo nga nagkamang kami ka. Apo dadakkel nga ramidem Apo Dios ti biag mi. Apo saan munto nga baybayan na anak mo. Nagkamang dagin ka. Apo saan mga pagayatan nga grigrigat kami. An mga pagayatan nagsaksakit kami. An mga pagayatan Apo nga nariribok ti biag mi. Pagayatan mo Dios nga rumangay kami. Madan kami ti talna. Ti panagbiag mi, ragsak apo nga pudno, saan nga ragsak dahi nga lubong, saan nga ragsak ti bisyo, ngayong ragsak apo nga dahin ka. Thank you, Lord. Hallelujah. I pray nga sika dito mulong tunggal may sa kadakwada, ay wanamida, para buram nagiti mulmula da, para buram nagiti negosyo da. Apo Diyos, i-promote mo nagiti anak da, nagiti trabaho da. Thank you, Lord. Hallelujah. I pray that you will bless us, Lord God, in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah.